Tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television, TTV, Times Radio, komanso Times 360 Malawi Facebook page. Tafikanso ndi programu ina ya Kwagwanji pa 1 March 2021. Mbali ya kuno muli ndine Ndevu Zamwaye Wonder Msisia. Sindili ndekha, ndili ndi Mkonzi Chikoko. Ndakulandirani tu Mkonzi. Siku mwambeni. 1 March mwezi wa nyuwani. Panopa tukudusa ndetu. Chaka tukulowa no kumali mapeto kwa first quarter. Chuyenda bwanji chakachi? Tinganene kuti chakachi chikuyenda bwino, zinativutabe kumayambiriro ku nkhani ya COVID. Komano apapa tikaona mafigures. Oneka kuti ndithu kuli kusintha kwakukulu. Ande ndiwo tipereke ulemu kwa onse a chipatala, boma kwa amene athamanga kwambiri kuti ndi Malawi wonse povomereza kusintha kachitidwe ka zinthu kuti miyoyo kuti matenda asafale kwambiri. Now, mafiga kamasintha chonchi mbuyomo anthu ena tidaonapo kuti tidayamba kukomedwa ndi ma results aja kupezeka kuti tayamba kutayirira kachiwirika nkuzapezeka kuti yayi ndithu tavutikanso nawo muliro umenewo. Kusintha kwa mafiga kumeneko kuti pase phunziro lanji in terms of kuti we should remain resilient kuti tigonjese matenda amenewo. Mpaka na patsiku lomwe mwina achipatala azalengeze kuti matenda muliri watha mdziko muno. Tikutanthauza kuti mwina kwa kanthawi opanda cases oti munthu wapezeka nayo. Not even case imodzi. I think tikuchokera pa nthemene pamene tizambe nomwina kumasuka kutena kuti mwina muliri wachepa koma pakali panopa I think muliri undi menoliri pasapezeke mwina anthu kuyamba kunyozera kuyamba kuchita zinthu ngati kale anthu apitirize kuvala mamaski, anthu apitirize kusamba m'manja, komanso observing social distance. Chifukwa choti mwachidule chomwe tinganene choti muliriwu sukuti watheratu, sukuti wathayi. We are not out of the woods yet. We are not out of the woods. Tidakalipo chifukwa chokuti ndi uthenga ofunika kuti tiuzane a Malawi kuti tiyeni tipitirire kupanga zimene takhati kupanga mbuyomo ndi cholinga chokuti tichepese matenda amenewa mpaka nakuthana nawo. Chabwino. Mwavala suti Mkonzi. Sikawiri kuphophola suti yayi. Pa Monday 1 March. Ndikuti zili nthumba ezi. Ayi. Chabwino. Tikambirane nkhani zathu za lero. Ani Mkonzi alephera kuyankha kuti chifukwa chani aphophola suti pa 1 March ndikuona ngati ali nazo zambiri iwowa ndi amenya suti yawo ya blue, tie yawo ya blue ya zinthu zina zimenezo. Very nice. Sapato yake so siya masewera. Mkonzi mwauphopola. Mwati tipitirize nkhani zathu za lero. Tilowe ku nkhani zathu za lero. Nkhani yathu ya lero yayikulu imene tufuna tikambirane mu program imeneyi ndi ya bwana Norman Chisale. Amenewa lachisanu lapitali kudabwera order kuchokera ku court imene akuti preservation order. Khangati kuti kukhangati kusunga kaye kuti katundu amene tibamusunga kaye tikuganizira kuti adagulidwa mwina ndi ndalama za chinyengo, padayenda za chinyengo. Nde ndalamazi ndi 1.7 billion. Tikakhala nawo mbono okwanira kuti zimene zodi zidachitika choncho tikhoza kumugulisa mcholinga choti ndalama ija ipezeke. Now, kunali mbali zitatu pa nkhani imeneja. Padali ma property, padali galimoto, nde padali ndalama bank account. Now, Achisale ayankhulapo pa nkhani imeneyi. Kunena kuti magalimoto 78 amene anthu akhala kukambirana umafunsana kodi magalimoto amenewa ngandani amatani nawo munthu kuzokhala magalimoto 78 wekha kodi ndika haya kodi nchani. Ndi ayankhula Achisale kunati magalimoto onsewo siyawo. Iwo wawo ndiye sande afolo. Ati folo kapena 5. Ena onsewo adali abwana awo amene ndi president opuma. Kuti iwowo amagawa mwa anthu. Magalimotowa. Komanso atafusidwanso ku nkhani ya ndalama ana kuti amagwira ntchito molimbika.
kuti akhale nka 100 million kamene kali ku account ma account awiri watikaphatikiza ayi nka 100 mita ndithu amagwira ntchito molimbika. Na nkhani njokuti kodi zimene zikuchitika apazi tuonera drama tapita kuonera drama umafunano kuti uyu mati izi zino mmene zatulukiramo andi fotokozeno asizanga zonse zina zinzawa kuti chani kodi zikutipasa chithunzithunzi chanji zimene zimachitika mwina mbuyomo pa nkhani imeneyi mkonzi apapa chithunzithunzi choyamba chomwe chikutipasa nchonena kuti magalimoto sanagulidwe mwachilungamo. Chifukwa ngati mwini wake amene akunena kuti anagula magalimoto akukana kuti siyanga siyanza kuti amene amangulira samafuna kuti adziwike mwina pamene tingamba mafunsa kuti kodi wina samafuna adziwike chifukwa chani. So cholinga chake cha magalimoto ngati achisale akunena zona kuti magalimoto osiyawo zomwe I think akanena okha ikazafika nthawi yakeyo kalongosora bwinobwino koma zingosonyeza kuti panali chinthu chomwe sichinali cholondola chomwe anachipanga pa nthawi imeneyi as you're putting it kuti munthu kukhala ndi magalimoto 78 osewa yani azipita nawo kuti azikwera kangati azisintha pa tsiku magalimoto nde mfumu kuti tufuna tigulire galimoto mwachitsanzo kafu whatever reason ngati imaguliridwa galimoto ndi boma chovuta nchani kungoigulira fumu galimotoyo muzina lake chilichonse kukhala ndi fumu chifukwa chani zikuoneka why are these cars attached to Mr. Norman Chisale? Is it because magalimoto amagulidwa muzina la Chisale then Chisale onde amakagawa and why are they in his name? Yeah, pamene ndikunazo pendonena pakuti apapa funso limene ndilomveka ndi funso loti aliyesa akuyena uzifunsa andi Chisale osakuyena abe ndithu kulongosola kwambiri osangoti ayi magalimoto sayanga ani ake magalimoto akudziwa ndi chifukwa chani zimakhala dzina lawo. So kuti ngati panali njira yowapasira mafumu a galimoto zomwe zimakhala kuti mwina kumapanga influence mafumu aja umboni wake umodzi ndo kuti amatenga zinthu ngati mphatso kumakapasa koma samafuna aonekere ndi mphatso yomwe ukupereka mosafuna kuoneka kuti upereka mphatso ndi chinyengo chimene chocho. So magalimoto amakhala ngati mwina ngati adapesedwa kwa mafumu mene akunenera Chisale titakhulupirira ngati akunena soza kuti padali zolinga zina mwina zimene zimapita ndi magalimoto ande funso ndinono kuti zolinga zitokhala chani zinakhala kuti zachilungamo bwezi ndithu akupereka mwachani mwachilungamo ndithu kuima timaona nthawi zina zake amabwera poyera nkupanga donate kandi galimoto kandi basi kuchokera ku State House koma izi zingati amapanga mwanseri funso ndoti ndi chifukwa chani sanalole boma kuti ligule zimenezo ngati zinali mphatso zachilungamo chifukwa chani akukhangata kudusa mwa munthu wachitatu amene akuti ani ake amagalimoto bwanji sanapereke mphatso yawo kwa anthu oyenera paokha. So zinthu ngati zimene zomwe I think zikuyenera kuziwunikanso kwambiri osangoyang'ana kuti magalimoto anali Chisale komano chinthu chachikulu china chomwe chili kuseri chomwe chimapangisa anthu kuti azipereka zinthu ngati zimenezo chifukwa choti ziko munomo daily tikulira nkhani ya ziphuphu ndipo amapezeka kuti mwina zinthu zikamala kuyika mdziko anthu ena ake amakhangati akuyang'ana kumbali anthu amaudindo akuyang'ana kumbali ngati kuti zinthu chasizikuakhuza sakuziziwa nkhani zake zimakhala kuti mwina kuseriko alandira chani magalimoto kuseriko alandira zakuti so ndizija zoti kutsogolo kwakeko zimapezeka kuti amalawi ndi amene akuluza mu zinthu zachinyengo ngati zimenezi. Umwini wa galimoto umayenda bwanji mkonzi kodi inu galimoto ili muzina lanu ndikuyendesa ndine mwini wake ndi ineyo kapena mwini wake ndi inuyo amene muluje mwina anzathu alodi traffic achina chisi kumene achina Webster chisi ndazi zawo hata kuti fotokozera bwino kuti achina kuyeri hata kutiuza bwino kuti mwini wake ndi ndani kodi mwini wake ndi woyendesa kapena amene chinthu chili muzina lachi malinga ndi malamulo a galimoto mwini wake wa galimoto ndi amene mapepala ake a galimoto ali mudzina limene lolo ndi muno so ine nditayendesa kwa 2 years ine mutanati mwandipasa komano nkukhabe muzina lanu galimoto imene siyanu zimene I think sikoyamba kuti mmalawi muno zichitike maboma ambuyo wanso
ndithu amapanga zimenezo amapezeka kuti nthena yake anali a president amene magalimoto makhala ndi magalimoto 100 yakuti dzina lawo koma magalimoto aja apezeka kuti ali mafumu ali agawagawa. So izizi I think ndi si chinthu chachilendo kwenikweni, ndi zinthu zoti zimachitika m'Malawi munomo. Mafumu akuguliridwa magalimoto, akupasidwa mphaso ndi cholinga chowagula mphamvu zawo, udindo wawo, kuti anthu aja akamapanga ma decision awo ngati aboma oti mwina sakumena anthu zikhala ngati kuti ndithu anthu ena aja akuvomereza mosavuta. Now timagamba kuti kuli mbali zitatu, kuli mbali ya za nyumbazi, maproperty amene waina ali ku Malawi, ena ali kunja kwa ziko malingana ndi chikalata chimene taona chochokera ku bwalo la milandu kuti kuliso property. Za property zimene zisakukambapo apa, akukambapo za ndalama, so kuti ndalama zawo zimene zozo ni munthu oti amagwira ntchito molimbika. Ndi anthu akumakanda kunkhongonkonzo kuti kodi anzathu amalandira zingati, ndi amagwira kulimbika ntchito kwawo amatani. Kwamvetsera bwinobwino achisalewa, chomwe akupanga oniwo ndi magalimoto folo ndi ndalama chabwino. Za gawo lina la property khangati akulizembazembaso chabwino, sanafune kutchulapo pa nkhani ya property mwenapo pakuti mwina aulolabe zambiri. Koma munthu m'Malawi munomu kugwira ntchito zaka 6 ku State House ndikukhala ndi ku account kwako kukhala ndi 100 million yoti wajaija wadani yosala imene change 100 million ndithu ndi chinthu choti alisakwena kututumuka chifukwa masalari amboma tikwadziwa. Andi munthu wachitetezo achisalari atabwera atata zinali ntchito yake yomwe yabomayo kapena pane ntchito zina zomwe amapanga. Andi ntchito zinazo kwa anthu ena pofuna upanga cover ndalama ngati zimenezozo amatha kutsegula ka grocery apa, kutsegula chani cholinga choti anthu azinena kuti ndalama zinazo zochokera kuti ku grocery. Koma so muthano kupita further kufunsa kuti business yanu ndalama munazitenga kuti. So kuti angolongosola ndalama zokuti zinachokera pa business zinachokera pa chani, alongosole further kuti ma business awo anayamba bwanji, ndalama zoyambira business anaziyamba kuti ena amapita ku banki kakongola ndalama kungopanga cover akutenga ndalama kwina koma kungopanga cover aonesa ngongole trail ya ndalama kuti nakongola 50 million koma umapezeka kuti mwina pomatha miyezi iwiri mu account mwawo mwina muli 200 million kuti business hii yomwe yabweretsa ndalama zochuluka chonchi ndi business yanje. So ku source ya ndalama it has to be very clear. Alongosole bwino kuti ndalamazo 100 million inapezeka mu bwanji, ngati inali salary alongosole, ngati zinali kuchokera mu business alongosole kuti ma business ake analotani ndipo ma business yo anayamba bwanji. Chabwino. Now tikuonaponso apa Nkhani kuti mmene akuyankhulira achisalemu kutanthauza kuti iwo omwe amagwirisidwa ntchito ndi munthu wina nkumatu mafangati ine ndikugula magalimoto nkumana kuti magalimoto akhale mu zina lanu nkonzi ndi kuti chilipo chimene ine ndikuthawa inuyo pololera kuti magalimoto akhale mu zina lanu pamapeto pake zikazatuluka ino nkumazana ati komanso izizi andevu zamwe ayeso ndi zawo definitely ndotitamba ka blame game pamene popo tochitika. Kodi tiphunzirepo chani anthu ena akamafuna kuti ifeyo tizikhala ngati nyambo zawo, kuti ife nde tizionekera ngati ndamete kupanga zinthu ene ake wali nzifukwa zawo zimene akuopera pamawa mwina ife tikumakhulupirira kuti andevu zamwe ayazakhala kwateteza ankozi chikoko nthawi zonse ine nkupezeka kuti timphavu tachoka ndiulephera kutetezani nde ino nkumabweresabe kuti akumatu andevu zamwe mukumbukira munkandiuza ndipange. Tiphunzire chani mwina pamene zikuchitikira pamene papa kuti pali wena amauza zawo achite zina pana kutchulidwa mu ndiwo amene akuti ankatuma akwaziwa ndiwo. Phunziro loyamba ndilonena kuti munthu mukamapanga zinthu muonesese kuti zinthu zozikhale zoti it's legal and green. Chomwe ndonena izizi nchonena kuti apopo chintchito chidakalipo kwa achisalewo to prove kuti panali anthu ena amene amapasira ndalama kuti azigula zinthuzo. Ina kuti business yawoyo munthu wina amafuna ikhale legal sibweza kulimbana nazo kudusa mwa achisale. So phunziro loyamba ndilonena kuti muzionesesa kuti china chilichonse chomwe munthu kupanga uzipanga within the law.
lero ndio mwina umazapanga avoid izizi kutsogolo mavuto ngati awawa oti munthu azikufunsa kuti chakuti unapanga bwanji itakhala kuti inali within the law sibwezerero akualanda akuli preservation order bwenzi atangonena kuti munthu yanapanga motsata malamulo so phunziro loyamba ndi limenelo phunziro lachiwiri ndiona kuti mbomamu pamakhala anthu amakhala mwa motive osiyanasiyana pa nthawi yomwe muli pachibwanawe muzimvetsetsana bwinobwino kuti ichichi chomwe tofuna tipangechi motive yake ndi chani chifukwa choti apopo ngati achisalewo panopa ngati akuzithawa choncho akuona ngati kuti mwina azithawa koma nkhani yomwe ilipo ndioti zonse zili mdzina lawo so motive ya munthu amene amatumayo anapanga achivi panopa ali kunyumba mwina akudyasima bwinobwino mwina achisale amba kuthawathawa poopanso kuti paja nawo milandu ilipo yambirinkalipo ndi apapa akuonjezeranso milandu ino so na akuziwanso kuti mwina milanduyo ndoti nthene yonse mwina ngati izize zithawabe zoti zakukwesera mmalo otani olakwika ndi mwina angofuna kusambiratu mmanja komabe ndizoti kusamba mmanja kwawo popanda umboni wina uliwonse ogwira mtima ndikupanda ntchito chifukwa choti ndi angolankhula okha zomwe akudziwa zomwe ankapangana kuseriko sananene pa nthawi yomwe zimachitikayo panopa tingangonena kuti ndi nkhamba kamwa chabe chabwino ndetesezere kuti pali munthu wina amene afuna kutuma amene timutchula kuti bwana otumidwayo akhala chisale in this example pa boma latonse bwana ndi chisale somwe nkutheka alimonso menemo aphunzire zotani onse awiri bwanayo komanso ndi chisale chisale ndendo otumidwa bwana ndi amene mwina amafuna kumapanga zimene ankapanga na sinthawi imene adali ni mphamvu they were behind power padali mwina povuta chifukwa choti anthu amafunsa mafunso nanga kodi mabungwe awa kuli section 32 mwachisanzo nkonzi imene imapasa mphamvu bungwe lothesa ndi kulimbana ndi ziphuphu mziko muno kuti liunike pamene ladabwa lese ya financial intelligence unit auza kuti apato apa ndalama mezi kuendera ma deposit anakuendera iwo afufuzepo kuti ziphuphu pamene zikuenda bwanji ndesa kufotokoza bwino fajana samapanga zimenezo but the assumption is kuti environment sidali bwino chifukwa bwana ndi chisale adali ni mphamvu panonso mwina we have a scenario ya bwana ndi chisale what lessons should we learn from this even anzathu amene panopawa komanso considering kuti we have to have an environment yoti mabungwe amene timakhazikisacha asamangokhala azionesero declaration of assets simagwira ntchito zimene zija kuti munthu akalowa akunena kuti ndi zinthu mwakuti potuluka akutuluka ndi zinthu timafufuza za ntchito zimagwira ntchito tiyambire mwina apo ponena kuti pothokoza amene ala DPP panopa Dr. Kayuni pokatenga preservation order popanda mwina kupangidwa prompt ndi china chake nkhani ya kukamba zona nkhani ya chuma cha chisale inali mkamwa kuyambira kalekale anaputumuka kalekale osateso ma systems aboma koma anthu amba umangoona kuti ichi cha chisale ichi cha chisale kodi munthu ameneyi nde mwina foso nkumati chifukwa chani ma systems sana tutumuke nawo nkomo mafoso yes chifukwa chani ma systems sana samatutumuka pamene aliyesa akutani amatutumuka so apapa tingomendanira kuti tingothokoza Dr. Kayuni and izizi zikhale kuti zimene zayambamo zipitirire zisathere pache sale pache zipitirire kuti kwa munthu wina aliyesa amene chuma chake nchodabwisa akuyenera kufufuzidwa lifestyle audit zinthu ngati zimene zikuyenera ndithu zikhale zinthu zokhazikika ndi apapa amene atenga preservation order yache sale ataonekabe ndithu kuti ndi anthu angati amene angapangire zimenezezi so kupita ku mmene mwapereka chisanzo ngati cha current government ndioti tithomanena kuti ilili ndi phunziro lonena kuti anthu mukakhala mphamvu nkumapanga ma decisions amene asali legal zimabwera nimbaganiza nthena yake kuti what is it ma 1.7 billion ndi upresident baja uliso wina so munthu ukakhala mphamvu taona kuti mmene kuyambira nthawi ya Dr. Muzo inafikabe nthawi yoti mphamvu zichazachoka anthu amayamba kuunika kuzabwera mwina ndi ma president enotsatirawa ndithu anthu amafufuza abe amaunika so nza kuti mukakhala kuti muli mu mphamvu
muzionesesa kuti muzipanga zinthu zotsata malamulo fika mukangophonya pa tsiku limenelo lomwina muzioneka ngati palibe chomwe anthu sakudziwa koma kutsogoloko muzazoti zizabwera andi zikazabwera zimazachitisa manyazi ndithu kuti telekeze mwina uli ndi achibale ana monga ngati apopo zikukhuza achibale ena amene mwina samazize wamangoona ngati kuti mwina abale athu akutithandiza abale athu akuchita bwino akupanga motere samazize ndi mutha kuona zomwe zimaza what they are going through now kuti amaona ngati ali ndi chuma kumakena kuchapeza kuti chuma chinja chagwiridwa ndi boma so anthu aziganiza ma consequences akamapanga ma decisions pakali panopa chifukwa amene mwaneneramo kuti menezili pano pa Times Television TTV mukumveranso program yomwe ipa Times Radio komanso mukuyionera program imeneyi pa Times 360 Malawi ndili ndi Nkonzi Chikoko tipita ku break tikachoka pamenepo tipitirire ndi nkhani zina khalani pompo. Old Mutual 3 Anchors Season 2 is here. Get essential information about investment, insurance, savings, and personal money management from a trusted financial experts. We also get to hear feedback from our valued customers. Join Elida Soko and Faith Musa on Tuesday from 8:30 p.m. to 9 p.m. on Times TV and on Wednesday from 7:30 p.m. to 8 p.m. on Times Radio and stand a chance of winning amazing prizes. 3 Anchors Season 2, proudly brought to you by Old Mutual. It's about time. Mwai supo nyamwini koma popeza kanthu nkhama chulusani mwai wanu wowina mphoto za nkhani kutumiza uthenga wa palamya kapena kuti SMS yolemba tangu ku 1895 mu mpikisano wa tangu pamalo promotion. Mpikisano ulipo kufikira pa 30 April 2021. Ndondomeko zonse zoyendetsera mpikisano zizatsatidwa. It's about time. Tikulandireni ku gawo lachiwiri komanso lotsiriza la programu ya Kwagwanji pano pa Times Television TTV, Times Radio komanso Times 360 Malawi Facebook page. Ndili ndi Nkonzi Rex Chikoko amene amatikonzera Daily Times. Nkonzi nkhani inatu apa ndimene ayankhula a president Chakwera pa Sunday. I think ndiyesa ndiyomaliza imeneyi until further notice kuti azabwera solid. Now idali yosiyana pang'ono, a bit different from umene amabwerera ma message amene aja kuti amakhala centered kwambiri pa fight against COVID-19. This one amakambapo za masiku 245 mene boma latonse mosogozedwa ndi Chakwera komanso achiwiri awo Chilima apanga komanso zimene akufuna kuti apange pofuna kukwanirisa malonjezo amene adalonjeza pa nthawi yokopa anthu campaign. Now mkulankhula kwawo amati nobody can stop tonse kuti kaya kodi ndi chani chizandilekanise ine pa chikondi cha Mulungu, kodi ndi mikwingwirima kodi ayi, kodi ndi COVID kodi ayi, what shall separate me from the love of God? What shall separate tonse from his promises? Is it COVID? Says no. Captain wabwino amene akuyendesa stima ya pamadzi ndi amene amaona kuti mmene akuchitira mafunde sindingapitirire kumangopita ku mafunde. Tisinthe chifukwa cholinga chathu ndikuti tikakocheze ku Gombe. Nde kufuna kukocheza ku Gombe utha kudusa njira ina
to avoid kuti mwina kukhoza kuumbana ndi zinthu nkupezeka kuti ulendo wathira pa njira. Is it a contradiction to what he had said earlier? Nkonsi. Tinganene kuti mwina mu nthawi ya COVID ndi zambiri zomwe zachitika ande mwina kumwe amayang'ana ku nthawi yomwe amapanga kampeni ndikuzalwa mboma ifa kwa nthawi yoyamba chomwe ndamvaso dzulo chino amalongosora amene analipezera boma. Yes. Chuma chake mene chinalire kwa nthawi yoyamba ndinganene choncho ifa mbuyo mwa president amataka alowa chinthu choyamba Amakha chimenecho. Amakha kunena kuti mboma tapezamo Maluzi. Koma Dr. Chakwera kwa nthawi yoyamba ineyo kuyamba kwamba akulongosora kuti mboma tinapezamo muli ngongole mboma tinapezamo panopo kuli mavuto a COVID. So yenza kuti mwina ma promises awo amene amabwera pa assumption ono kuti mboma muli bwino. All things being equal. Yes. So nkuzapeza kuti kuli COVID, nkuzapeza kuti kuli zingongole zikulu mmene analongosora muja Ali kumayamba kubwenza. Ayamba kubwenza kweni mwina so chomwe so chinasangalasa kwambiri chona kuti cash kubwenza ndi cash azipereka kwa ma small enterprises. Yes. Funa kwatukula ndi tuma business kuti ma business asafe. Yes. Kwende gauli mozi la promise ya jani Yes. ya 1 million jobs ija. Yes. Yeah, so tinganene kuti mwina akuchiona akudusa mu ndithu mavuto boma ziko likudusa mavuto azachuma komabe akuona patsogolo mwina ukakhala pa udendo ngati umene uja ukhala captain umathandithu umagwisa ntchito mabinoculars ake kumaona kutsogolo kwambiri ndi mwina akumatha kuona kuti kutsogolo kumwina ndithu kutha kupeza kuti kwadeka. So mwina chomwe amafuna kupanga ashuwa dzuloli nzonena kuti machazi tili mavuto komanso anazaonabe kuti mwina dziko sizingatheke zinthu mwansangasanga komabe mwina ma promises awo amene anapangaje akwanirisa onse kapena ena mwa ma promises yo mene aneneyo anena za onse chabwino vuto mwina lomwe tingakhalepo ndilonena kuti when. Yes. Ndi mwina question omwe izi nthawi atipase nthawi zichitika liti zimene zizi mmene ngati dzulo lija munamva bwinobwino pa 1 million jobs anadumpha likulimodzi chaka nanga sintheja mate ichitika mu chaka chimodzi. Yeah, ndi tikachosera ku 365 kuja Nkonzi tikachosera ku 245 kuti pasa ndithu 119. So apapa ndi anadumpha likula chaka kuti ananena kuti akwanirisa 1 million jobs kumano sananene kuti mu chaka chimodzi. So mwina zinthu zambiri zisintha the timeline komabe amene akunenera akuti akwanirisa. So tikumvetsetsa kumbali imodzi yonena kuti dzikoli simene zimembekezera kuti mavuto a COVID komabenso anthu expectation yawo suti isinthayi. Now panali zonena kuti izi tapanga kale ngati kuchosa minimum wage kuti ifike pa 50,000 amazipanga kuti izi tidayamba. Of course mwina ma domestic workers nawonso adakwezera koma yawo yosi 50 ndi 38,000. Bracket from 0 to 45 idakwera ya pay to 100 zimene amaona kuti izi zitakwanirisa kale. Subsistence farm input program ija yes according to mena mafotokozera ndi ujeni ndi universal chifukwa mulimi aliyense akuti adakwanisa kumpeza ngakhale nadasalapo chifukwa cha zifukwa zina. So amanena zinthu kuti yes zinatapanga kale koma mmene mukuneneramo zomwe zasalazi kodi ma time frame ake akhala otani ndefunso lina limene amalawi akumafuna kuti chinali chosangalasanso dzulo kwa nthawi yoyamba kweneyo kwamva president akamba za ma free connection ya electricity. Yes. So zinthu zipoyamba akalowa mboma samazikamba. Yes. Koma dzuloli ndithu ayamba zikamba senza kuti mwina zambano kubwera mmafailo mwawo amba kuzunika kuti ma promises. So yeah ndi mwina no mmene tinganenere kuti mwina chomwe ngatithandize ndikuti pasano mwina proper timeline kuti okay kuchokera panopa chakuja kuti tiyembekezere nthawi yakuti chakuja kuti tiyembekezere nthawi yakuti chifukwa choti mwina tikangoyesiyaso open tizatha mwina mpaka na zizabwera mwina mu March 2025. So zinthu ngati zimene zoza akwenera mwina angubwera tsiku linake atulongosolere bwino the timeline mmene akuzionera yo after all aliyense mmalawi akuzoza kuti tili pa mavuto COVID
and kunena kuti chabwino tirekeze kuti panopa tikupanga tikukonza za 1 million jobs bwanji tizambe pa 1 January 2022 anthu atha kumvesa kuti okutizamba kuwerenga tsiku kuti so maishu zonse atata abwerese ndithu ma timeline abwino kuti zakuti tozamba nthaya kuti akuti zamba nthaya kuti akuti kusiyana nkunguzisiya kuti ngati kuti blanket kuti zonse zikuyenda bwino and zizango pezikoti zachitika so zimene zozo ndethu accountability zavutaso monga ngati panopa munthu sungazwe zoti kuti mmene akunena kuti ma 1 million jobs aja anayamba kapena sanayambe so sitikuzonso kuti ma jobs poyamba anali bwanji so tikuyenera kukhala kuti mwina amalizise mmene amanena kuti akulembera ndithu ali nkalembera wawo akamalizisa pamene azatiuzeni kuti okay tinali ndi ma jobs motere panopa 1 million jobs chimwambo tiwerengera lero tamona president akumabwera ndi in an effort kuti azauza Malawi kuti ndi boma loti silizibisa zinthu lizibwera poyera nkumauza kuti tapanga izi mwina apa sitinamalizise sinapanga chani for the first time kumavomera mwina penaso zikakhala kuti apa siti kuchita bwino anthu ena kukhanga tu kundalama aponda 6.2 tidaona kunena kuti malipoti abwera uku kuopanda even mapepala omwe somwe sitinaonepo mwina admission ngati imeneyi I mean all in all kodi zuyenda bwanji ndi atonsewa 245 days in office apart from zomwe anayankhula zololi zina zonse tikazika together can we say kuti there is hope ukamaona ndithu kuti nkhani zumakambidwa amene mwanena zuma amakubwera poyera nthawi zambiri kulongosola zinthu even zitakhala kuti zinthu zazikuoneka ngati zosakhala bwino koma amazilongosola kuti ayi apapatiri potere machas mwina zitakhala kuti sakusolve komabe zizipasabe mwina chikhulupiriro mwa anthu kuti boma likudziwa chomwe chikuchitika komanso zizipereka so monga mmene mwakamba nkhani ya 6.2 billion zizipereke so mwina mantha kwa anthu ena amene amakonda makhalidwe osololasololaja kuti aziona kuti anthu awawa amakavomera akapita akapanikizika akumavomera akumalongosola mmene zakhalira ndi akumayika effort kuti athane nazo zimene zija so munthu ukabwera kwa anthu kumalongosolera already not akhala supanga kanthu koma kungwapasa anthu hope kuti tikudziwa mbuyo muzimafika pachoti anthu kuyamba kufosa kuti president alipo so like suku labada so at least uzikhangati anthu aja uli nawo limodzi munthu tikaziwa zoti president akamba za njala utagona ndi njala umaziwabe kuti okay akudziwabe za njala yanga so at least polankhula pokhala akutha kupanga communicate ndi anthu komano tionano kupita chitsogolo kuti kodi kupanga communicate kumeneko ukuti sinthira zinthu nthawi yathu nkonzi ikupita kumapeto ndatenga newspaper iyi kuti tikambepo za ndalama izimeti kuti social cash transfer mwakambapo kuti munthu kagona ndi njala mwina mafuna kuti anthu angoziwa kuti anthu audziwa kuti uli njala pali chikonzero ichi chimene boma lufuna kumathandiza anthu amene ngosowa munyengo ino ya covid ngati njira imodzi yongowathandiza kuti asamachite kugona njala ndiye chikonzero chimenechi chinachita identify anthu amene tikuti ali pa chiopsezo kapena tine kuti vulnerable chichewa chabwino choti chani mwina operewera alipo 199,640 anthu amene wawa apanga benefit mu 20.9 billion emergency cash transfer program imene kuchita target anthu amasite a Blantyre, Zomba, Lilongwe ndi Mzuzu. Anthu amenewa akuyenera kuti azilandira ma 35 pini kwa miyezi 3 January to March. 35,000 ndati bwanji pini kodi pini ndi ufuna kunena bwino bwineti ndati 35 pini okay 35,000 kwacha apologies ankoza kundona ngandi kuyankhula mamayo 35,000 kwacha imeneyi ko January to March now anthu wa alandira miyezi iwiri ya January ndi February yabwera pakamozi ma 72 manena so even a president isuzu kuti anthu alandira kale ma 72 ndi anthu ena adakhala kumafusa kodi anzathu amene wadapezedwa bwanji kangati padali zinthu zambi kodi nanga ndi budget yathu imene kodi can we afford kuchosapo 20 billion nkhani imene iyi in general
mukuiona bwanji Nkonzi kuthandiza anthu pa nthawi ya covid anthu ovutika mabanja 199,640 amene anthu ena mafunsa kuti adapeza kuti ena sakuziwa kodi osewa adi ngosowa muli mafunso ambirimbiri amene sindikuziwa kuti mayankho ake ali ndi ndani alandira za miyezi iwiri wasala mwezi umodzi wa malichi zikukhala bwanji Nkonzi mwina funso loyamba ndilona kuti ntchitoyi imene yochitika mu chaka chatha anthu budget ya izizi inali ya chaka chatha mwina nkufunsa kuti kodi kuchokera April I think May yomwe anapanga announce koyamba kuzafika leroli pakati pa pachitika chani anaona anapanga ma studies kuti kudi anthu oda kuvutika the total number was that still the vulnerable people yes. The 199,000 kuti between panthe mwankaona kuti yeah, izizi zikumana mavuto otere kuzafika leroli anthu oda kuvutika chifukwa choti mwina pena pake tithongokhala kuti mwina panthawi omwe tinkapanga ma planning last year ndi zomwe zachitika pakati pa kuzafika panopa mwina zinthu zake sizofanana mwina anthu sanavutike kwenikweni ndi covid imene timayembekezera komanso mwina anthu amene amayenera kuvutika tapanga identify bwanji ma citizen mwina zinthu ngati zimenezo zanakaziunika mwina atangapeza kuti mwina sakuyenera mwina kulandira ndalama kapena mwina ngati amayenera kuapasa mwina amayenera kuapasa yambiri mwina yochepa ine nkumvesesa kwanga ngati tipite ku lockdown yes anthu osakupezera sakutulukiratu ukathamanga nde imene ikakhala ngati caution yawo kuti lockdown iyo ichitike anthu azipeza chokudya nde kuti lockdown ija sidachitike mmene timayiganizira yeah ndi zomwe timanena kuti zinthu zimene zochitika chaka chatha komano zomwe zasintha mmene wanena kuti lockdown sinachitike anthu ndoti amapeta kumakapanga business sinaone ndithu ma business akuima Malawi muno mochita odabwisa so to release the 20 billion kwapasa anthuwa pafupifupi 200,000 anthu amene ali ndi ndalama zimene yes kwapasa anthuwa sindikuziwa zoti plan yake nali yotani ine kumene makhwalako Nkonzi ndipereka example yakwathu chifukwa ndikuziwa ndalandira ka message mwina ngati mbali imodzi ya accountability I think mwina atapanga publish maina anthu amene apanga benefit in that way zionekabe kuti anthu odi ndovutikitsitsa because mene okay sinomvesesa kuti mene kuli kuchiromoni kuli anthu ambirimbiri kuti anasankha bwanji analowa musika anayang'ana ma business ang'ono pa nthawi imwe ankapanga plan yomene munanena kuti plan inali yoti tipanga lockdown and lockdown sinachitika kuti anthu amavutikabe and amavutika bwanji so and then kuti akapasa 35,000 wacha apanga nayo chani izidi kuti atukule ma business awo kapena aje amwere yeah amwere so zinthu ngati zizi I think planning ngati inali ya chaka chatha kuona kuti pakatipa palibe chomwe chasintha I think mene amanenera president kuti stima ikamapita kumafunde ambiri umaitembenuza kulowesa kwina so apapa I think iyi yokha iyi sitinayipange bwino iyi anakaitembenuza sitinayipange bwino iyi sinapangidwe bwino alandira anthu ndalama yesi ayena kuti akunyadira kumene aliko ifeyo chifukwa choti sitinalandire sisanje koma tikanayiunikaso chifukwa choti iyitu angodyeratu mapetake angojera chifukwa choti vuto lomwe tinkembekeza kuti ipange address vuto silinachitike much as covid alipo koma ziko silinapange lockdown chabwino kondwani muhone waliza ching'ang'a kuti basi wapya uko iwe ndine balo itamange yayi pamene ponso ndi pa msiriziro pa program yathu ya Kwagwanji pa 1 March pamenepo ampamande ndinali ndi Nkonzi Rex Chikoko amene amatikonzera Daily Times ndathokoza Nkonzi mbali yakuno munali ndi ine Ndevu Zamwaye Wanda Msisya pitirirani kuonera ma program otsatira pano pa Times Television pitirirani kumvera ma program apo pa Times Radio komanso pa Times 360 Malawi tumanena mobwereza kuti pamenepo pali batani yokuti follow mukapanga twi ndekuti ife tizikupasirani zimene zochitika kuno kuti muziziwa nthawi yomwe pamene tapangapo zinthu inu muziziwa mwakoma nonse goodbye.